Hello everyone, welcome back to the channel Arun Bor Family. Kadokave aphan sitame ajok keme kardom don marlitum. Lapen pini a-vlogs nangpaklang, non a-vlogs nangpaklang abang ke lalo don marlitum. Ne hem Longhong pangreng dun mati dei, lasi Longhong dana ke-upji pu, Longhong dana kerotji pu, lasi bangso video kechem kechun nanglang tha lapen ne nuvet mane hem aso ta abang ave mati dei, lasi bangso video kechem kechun nanglang tha. Channel along abang ke subscribe kelang, subscribe ke don marlitum, lasi 1K le dap netum channel sitame, lasi kadokave sitame nang support dun tha lasi. Abang ke-up lok lo ya, non up bomlo. Anot el abang ke kangthan tanglo, non kangthan thida do-olang ya. Mane kerot ri hedi ya. Yo, lason arvo amen abang ke thengpi meham, don marlitum ya. Thengpi meham ta pu, thengpi kangthak ta pu ya. Thengpi kangthak arvo ya. Nang lang bomlo, nang lang bomlo, kadokave sitame nang lang ton. Bangso video kechem kechun nang lang don marlitum, nang lang bomlo. Rot lap ayat laplo, non dak jokpo, non la dolang. Jokpo, lasi nang lang bomlo, kadokave sitame nang lang bomlo don marlitum. Non abang ke dana jokpo pulo don marlitum ya. Phone dana on ma avedet mati dei don marlitum, emethang si on ma ya. Pu phone on bom, pu kam ta klem bom ya le ya. A few moments later. Iyo, don marlitum, chomepik an yo, hang urdok tok kali yo. Sitame lagi, chuhan ali Longhong han yo, Longhong han thak han yo. So guys, yo non abang ke dana ke-up sitame kemen po pulo, lasi ne sitame an chopo pulo, lasi dana abang ke jok lap, ayat laplo, alang adung laplo, ingvoi laplo, anparte non kemen po pulo, lasi non abang ke amethang pamen nang pulo, penap aphan anlo mati dei, penap kepi ansi non ke-up mati dei, lasi kadokave sitame bangso video kechem kejut nang lang non pot choro lo, lapen channel along abang ke subscribe kelang mati, kadokave sitame nang subscribe pitha don marlitum, lasi pini a-vlogs video abang ke la-an vetlo, lasi mo next a-video along chetong nang don marlitum, lasi kadokave sitame nang support dun tha, ne channel sitame 1K le dappo, lasi kadokave sitame nang support dun vek tha don marlitum, lasi la-an vetlo, nung a-vlogs abang ke, lasi mo next a-video along chetong thubom nang tha.